Ers i Awstralia wahardd pobl ifanc rhag defnyddio cyfryngau cymdeithasol, mae yna lot o ddyfalu wedi bod os byddai'r Deyrnas Unedig yn dilyn. A heddi, fe ddaeth y cyhoeddiad. Today, I can announce that the government will ban access to social media for all children under the age of 16. Yn ôl y prif weinidog, mae'r cyhoeddiad yn rhan o gynllun i gadw pobl ifanc yn ddiogel ar-lein a helpu gyda'r broblem o sgrolio yn hwyr yn y nos. And so I want this message to be heard loud and clear. I am not prepared to compromise on the safety and happiness of our children. And that is why this ban must happen, and that is why this ban will happen. Mae'r gwaharddiad yn effeithio ar apiau fel TikTok, Instagram a Snapchat, gyda Keir Starmer yn dweud bod gwefannau fel hyn y gwneud pobl ifanc yn anhapus. Dawr newid ar ôl i'r Llywodraeth siarad gyda lot o oedolion a phobl ifanc. Yn ôl nhw, mae rhan fwyaf o bobl yn cefnogi gwaharddiad, ond mae rai ymgyrchwyr yn dweud gallai arwain at fwy o broblemau. Mae'r Llywodraeth nawr yn bwriadu cyflwyno'r gwaharddiad yn gynnar y flwyddyn nesaf. Wel, dyma gartre rygbi Cymru, ond nid gema rygbi'n unig sy'n digwydd yn Stadiwm Principality. Mae pobl fel Taylor Swift a Beyoncé wedi perfformio yma. Ond mae cyngherdda a gema rygbi angen lot fawr o drydan, a gyda prisiau trydan yn codi, sut mae arbed arian? Wel, mae'r ateb i fyny fanna. Gan bod y stadiwm ar lan afon Taf, bydd rhaid feddwl am ffordd glyfar i gael y paneli o'r cae i fyny 33 metr i ben y to. Dros gyfnod o ddeufis, fi gafodd 2 graen anferth ei gyrru ar y cae a chodi'r paneli fesul un drwy'r to agored. A dyma ni wedi dod i'r to, a dyna ni yr paneli solar. Mae yna 2,200 ohonyn nhw yma ar y to. Y nod ydy torri allyriadau carbon ac arbed arian. Mae'n un reswm wrth gwrs i arbed arian, i safio arian, ail ei defnyddio'r cyfle sydd gyda ni, a hefyd ni eisiau bod lot mwy gynladwy fel sefydliad, a mae hwn yn rhan o broses i cyrraedd strategaeth newydd i helpu'r amgylchedd yn y dyfodol. Mae faint o drydan sy'n cael ei gynhyrchu gan y paneli yn cael ei fonitro'n gyson ar sgrins fel hyn. Ac ar ddyddiau braf iawn, maen nhw'n gallu cynhyrchu mwy o drydan yna mae'r stadiwm yn ei ddefnyddio. Pan mae hynny'n digwydd, mae'r trydan yn cael ei brynu gan y grid cenedlaethol ac yn mynd nôl mewn i'r rhwydwaith i gwsmeriaid eraill ei ddefnyddio. Dyma'r prosiect fwyaf o'i fath mewn unrhyw stadiwm yn y Deyrnas Unedig ac mi byddwn yn cynhyrchu digon o drydan ar gyfer un gem o rygbi efo'r stadiwm yn llawn am 7 wythnos gyfan.